aron barim kekroi arat do-an atum chingrumsi cheng kangthum karni asai peman ponlo. Karbi Anglong along non arni sitame chojor cholang pen chenglok kedam kevang along an sitame kasiksak thetan binong. Langmepi open stage along ingdeng 38 aphong Puthong Long-e Sarpo aphan karcho amei kepaman pon. Diphu AG Church Pensing Teron Christian Village along arji dingkloi arni pen Thong Nokbe akumlin soiret ponsi Arkoi achiklo angbong patang ponsi Thong Nokbe akumlin rat aphan paklang ponlo. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Hemphi Teronpi, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte, pini abirta le non angton pen arjupon-ik sinang. Arkoi achiklo niphai 24 arni, lakha 25 Nilip constituency kaparlo Tarapung ahavar along Karbi Honghari mate aron barim kekroi arat do-an atum chingrumsi cheng kangthum karni asai peman ponlo. Khoya Hanse pensi Karbi aron barim aron kekroi arat do-an ke emethang Karbi aron atang kirim kibi abangke non ove kimi atum ta tengne nangne pusi rat aphan than pachini pon. Anparta Chinthong asar, Ronghang asar, pherangke Lunsepi Lunsepo Rong asar, habe pinpo Klengdun Klengsarpo, anparta rong arat aklim angphar do-an chingrumsi alir alon pidun. Lasonsi Ram Rongpi arat pensi kenangji asai do-an sitame chepatirpi ponsi cheng kangthum karni asai pachun ponlo. Talon-i ketali-i, kangthum-i karni-i lahenlo. Lason aman ateng pensi nelitum pini Ronghang asar hem, dak Ronghang asar hem lo ho. Birla Tokbi arong, dak Ronghang asar lo, neli Chinthong asar lo, Ram Rongpi arong pen Chinthong asar abangke, dak ke Birla Tokbi arong, dak ke Ronghang asar lo. Lasi nelitum labangso acheng, pini kechevan cheng lapen mei kepathi cheng lo. Lasi dak sar ahem kechibur si ladak nelitum cheng parmang tekang lo muhet, arong acheng lapen te Chinthong Ronghang kacharni acheng nelitum thip lo, lake jongjong lapu kali, nelitum rongsi rubisi pen aroksi kali, nelitum rongsi vet kematha pensi neli pini labangso acheng aprogram ke-et. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong along non arni sitame chojor cholang pen chenglok kedam kevang along an sitame kasiksak thetan binong. Lasonsi rat kedam kevang along kapejoi keji aphan pura Arlong Chuhu pen Kakojan Dolamara kacheleng-iji aphan pura local MAC mate EM Richard Tokbi dolong piponlo. Bonsitame dolong ke-otvek abang kimpi hoi ajok bangso dolong kacheleng atum pen keduk kesung alam pherangke athengno nangchethandun. Labangso dolong akeng pen kedam atum sitame non jasemet gojal kesaksedet ajok kaphere dokoklo lapen bike gari kevek atum sitame kaphere kachere ason dokoklo puta ningjepon. Lasi labangso dolong abang prapjin pen nangpatang pivek nangji pusi local MAC EM Richard Tokbi lapen keklemvek atum aphan havar arat pen choningripon. Tangte nanglitum labangso dolong kehelat pen ko-an bak kesung keboi do-iklo? Kardom. Neli dak Menhanse asor lo, Arlong Chuhu. Kene labangso adolong abangke nelitum, okon nelitum Menhanse asor ba Bura Teron asor pu ari. Labangso adolong ke up to hat Diring Kohora laso Dolamara lake adolong laso dak nelitum penang kasiksak do. Laso dolong mane prai nelitum 2 bosor, 3 bosor an dolo laso kaheno kasiksak. Lasi non la sorkar atum nang bonailo, non ke ya. Nang bonailo ta la, non la puan velang la. Complete pelang. Laso thengpi don roi roi ningkan an bak doponte? Labang ke non het belang lake. Non het belang. Gojar sojar saksilang di? Oh, gojar sojar saksilang lapu don roi roi cholang. Nang bonai nelang, heta la bonai pu pulo he. Nangpatangji pu ke angring je dolo. Angring do do. Nangpatangji pu abang angring do. Ante ladak contractor ke Arleng methang amonit amat ma? Oh, methang amonit. Amen chinidun ma? Oh, amen abang bute neli ke chinine. Amen abang ke. Konat asor le? Asor ke Deithor pute. Deithor asor de? Deithor dang asor ke. Amen abang neli chinine. Laso dolong pen itum Okol netum det pu alam kali he. Kita Dolamara kahela cheheleng atovar. La ningkan thom ne dolo kepatangte la pini monit atum kedam kevang siksak do ma laso kedam atovar siksak lo ra. Apor lo atovar pen nampe titilo. Bai pini van seta hadak to biang ko. Tovar beng biang ko titilo. So tovar, laso tovar ke ha Kohora toklo di? Kohora Dolamara pen Kohora Kuthuri toklo so tovar ke. Tangte nangli la itum EM aphan kopilo kachiningri kangtung ke? Neli itum asar EM Richard sir aphan neli kachiningri kangtung ke itum public pen abang ke lapu helo. Tongsekot pen la netum aphan labangso avarsai la dolong ma nangpatangpi dak prang asonte netum okol netum det pu alam kalilo. Kadokave seta kachehelat asap kejoi van dopo. Lapen dak netum okol la Arlong Chuhu la mondir along kevang kachehelat atum ta koto koson kasiksak do. Lasi langroi sunpet titilo. Lasi non abang ke la tongsekot pen la sir, EM sir jongsi nangpatangpi te pusi nelitum kachiningri sir aphan. To nangli men chethan di. Neli men ke neli rong men Hanse rong Arlong. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath, Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Diphu AG Church Pensing Teron Christian Village along arje dingkloi arni pen Thong Nokbe akumlin soiret ponsi Arkoi achiklo angbong patang ponsi Thong Nokbe akumlin rat aphan paklang ponlo. Thong Nokbe akumlin kangpu mate rat aphan kapaklang amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi kangpu nangji. Bonsitame CEM Doctor Tuliram Ronghang abang akaprek arsikjit asai kedokok ajok nangchetongdun thekthedetlo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso lapen local MAC Johnny Timung atum aluhi sarpo aman pen chetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, MAC Johnny Timung atum arideng pensi Thong Nokbe akumlin sitame ingpu ponlo. Pensing Teron arong amekar atum aphan ning keme pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso lapen local MAC Johnny Timung atum ahin pen pekar-om sitame pitekang. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso ahin pen Pensing Teron arong arat aphan kevangji arni kopine keduk kesung angbong kedokok pusitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen un-an nangcherap chetodun bomji puta lamchak chepitekanglo. Anparta hadak kedo arat atum sitame ning aklong pen kachoro pajirdunlo. Lapen Rongber Rongthak arong gaonbura, sorkari gaonbura anparta ke-ongdung arat chetongdun. Ove mi alunsepo Christian Teron sitame Pensing Teron Christian Village arat keduk kesung alamthe sitame chepaklangdun. Ove mi alunsepo Christian Teron ahin pen Team Karbi Anglong aphan kachoro pajirdunsi mesen pen mei pijut ponlo. Christian Village, labangso along Thong Nokbe akumlin, labangso kangpu pon amei along Doctor Tuliram Ronghang CEM sir si nangkechetongdunsi alam do. Te office ta alangli kenangsot amei dokok amatsi nangchetongdun un-edetlo. Lasi labangso arong ningkan 37 lo, pining an 1986 aningkan si keseng ponlo. Lasi lason labangso arong chingthur ponpiklo, lasi labangso arong ason akaprek arong sitame charli pon nangji. Laso arong asonthot kamatha kangtui, kamatha kangchim, lasi arong kaprek arat atum ta charli pon asonte me-ekpikji pusi nelitum matha pon. Tangte sir, pini labangso ajai mek along pen non nangli thek kanglong ladak kopine ako kachingthur avarsai keklem pon hi kachesik pon nang. Alang ladak mo pen neli lam methan ahut pulo, ladak abang kesung keboi kopima kenangji ason an pusitame neli Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang arong pali dam-ikpo lapen nangkelele ason an sitame nang dak nangpali-ikpo pusi neli rat atum along sitame chechak kang-iklo. Ko-an keder pen lane di sir laso pen? Kali latum mane kopipima kesung abang latum vanglo tangte nelitum kadokave pachun pon-etji aphansi klem pon-ikpo. Oh, ta mane alangtum pen dak isi pen isi nangtum along chethan pensi nangtum along dak kerap pipon thek. Oh, lason. Nangli ning arong lapen ning kangsam labangso alam nangli pen chethan-ik tha lapen ke labangso along pen labangso havar aphan ko-an ale kevangji labangso alam nangli pen klardak pen than-ik tha. Choro parpiklo, lapuson akopai keme lapen arni keme apor keme kelong apot, lapen news media kehai atum aphan ning sampik anlo, neli men ke Christine Teron, nelitum dak Pensing Teron arong pen labangso ilitum kachinghon Karbi anokbepo alangli akumlin Thong Nokbe manghumeme, 2022 ningkan 20 April laso arni hala open stage lapen retaining wall, laso kangpu ahut ilitum kachinghon akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council alangli labangso open stage kangpu ahutsi labangso Thong Nokbe a-statue akumlin kepa-eji aphanta alangli chechaklo lapen alangli chechak ateng pen pini anke alangli nangchetongdun-un-edet pusitame, ilitum kachinghon EM akehai Amarsing Tisso lapen ke MAC Sir Johnny Timung, alanglitum vanglo, alanglitum pen la. Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte, non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency kaparlo Arkoi achiklo Durmi arni porphai sirkep apor pen pangchengponsi, Langmepi open stage along ingdeng 38 aphong Puthong Long-e Sarpo aphan karcho amei kepamanpon. Bangso amei along sarbangpho lapen rong arat pensi chirung cherekponsi karcho amei kapamanpon. Pinpur dame hako ahut Karbi akhet anokbe Thong Teron mate Thong Nokbe si labangso along-e som tekang, lasi pini arni archo nangkok pusi rong akesarsar atum pen than pachini. Bangso amei along Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi lapen Rongkhang Mondol Borson Timung atum chetongdun. Kurusar Basant Terang ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate Team Karbi Anglong atum prapjin pen Thong Long-e Sarpo aphan kethok kejir ahut kedo kethak aboha ahem aphan nangrapvek tha puta chiningripon. Karcho amei along musomar atum aphan prekjam prekjam kepathu sitame pedoponsi karcho amei pejutponlo. To tangte kopi aphuthak kopi ajoine si pini nanglitum labangso asai kedengpon-ik? Laso asai kedengpon alamthe abangke nelitum la Thong Long-e, laso hong la Thong Nokbe abang longri longdon hot pot kaphuri kejui ahut, hadak alangli inut Nokbe Sarpo Thong Nokbe amatsi la long-e ketekang do. Lasi laso along-e along-e ta lahelo. Alangli inut ajakong pensi kake-e, non temun kevang, arni kejang, chikli kevang, tak pupe darde phong chingthik long do. La nelitum aphrang chinine, sitame non aphi an ke nelitum ludep ute arjulo, amatsi ladak ardom nangji pusi thanlo. Ludep along pen, lasi ahoklo, laso ardom dia ko ke nelitum ladak Longpi asor, Longpi havar kedo atum, kesung chenang an do, keso kethi pen chenglok, kecho longle, kejun longle, lahei ta pen an do, bor-i, ta nelitum bor-i pen, si la sarbangpho dak nelitum do, irong na kali, rong na kali, nelitum rongpho angbong an, chingvaisi laso arnam bang ludep along nangdun, lasi nelitum ardomlo, laso kardom pen ke, non ke rong ta jarso klarmuchot asonsi nelitum kethurlong. Lasi nelitum lake ardomver nangkoklo, ardomver nangkoklo, lasi non kedamtang pusitame ho la MP sir amat ta alangli vote kethurteng ahut amat ta dak Longpi along arnam do chinisi alangli vang dak arnam tolon tikang pen alangli ta vote tahai berlo, non anta MP theklong si do hala ta. Lasi la nelitum aphan det le laso arnam nangkerai kali, lake kadokave aphan ta kerai arnam lo, athe lake Thong Nokbe si ke-etekang along-e, amatsi laso thong ajakong si dokoklo, lasi kadokave hala Heloving asor pusitame dak Long-e akengri nangchardom longte isi ajakong kelongpon do asonsi theklong. Lasi nelitum lake aningkanvang sitame nelitum ardomver nangkokji. Amatsi jo la non ason kardom kardi pusitame rat chetongpo kedo kethak adim hala yang sir, MP sir nangraplo, hala hei ahem lahei boundary yang ta nangraplo mesenlo. Sita ako non nelitum kachiningri kangtung abangke lason kedo kethak ta kesung ho do kobu ahem ayong te ho. Step abang ta ako EM atum, CM atum kanghon pen nangrap asonte pusi nelitum neli la pini dak kardom akurusar neli helo, neli men ke Basant Terang Nipiyar. Lasi nelisi la kachiningri. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini abirta la-an pensi kangton pon iklo, lasi kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.